Loron solok no rahun-kmanek Maromak nian halibur ita, hamutuk ho maluk rona-na'in sira GMN TV, Rádiu Nasionál, 101.1 megahertz. Maluk doben sira, ita iha fulan ida-ne'e, fulan ida ne'ebé lori hanoin barbarak ba ita, liuliu oinsá mak ita haree kona-ba espíritu sakrifísiu foin-sa'e sira-nian luta to'o fakar raan, ne'ebé ita dehan Masakre Santa Cruz. Istória joven sira ne'ebé arriska sira-nia vida ho konviksaun ida katak sira mate, maibé sira sei hetan, sei lori roman foun ba povu Timor-Leste. Ne'e duni maluk sira, tinan-tinan ita selebra tinan Masakre Santa Cruz. Ita la'o, ita lori sira-nia fotografia, retratu, ita mai misa, ita halo prosisaun. Ida-ne'e husu ba ita, liuliu iha era globalizasaun ida-ne'e, saida mak ita halo hanesan povu ida, hanesan indivíduu ida, sidadaun ida, hanesan foin-sa'e ida, saida mak halo atu entende didi'ak valores sakrifikais ita-nia foin-sa'e sira ne'ebé fakar raan iha 12 de Novembru. Hodi haklaken ba mundu Timor nia integridade, Timor nia identidade, hanesan povu ida, hanesan nasaun ida. Tere sira-nia marxa, sira-nia velada, iha 11 kalan, misa iha Igreja Matuel, hodi hanoin hikas fali saudozu Sebastião Gomes ninia mate, semana ida. Liu semana ida, ita-nia foin-sa'e sira, rihun ba rihun, halo prosisaun. Sira-nia prosisaun ida-ne'e hatudu ba mundu, i liuliu hatudu ba ita timoroan sira, katak eroízmu foin-sa'e sira-nian. Sira la iha sasukat ida, sira iha konviksaun ida, sira iha fiar ida. Hahú ho misa. Tersu tara iha krús, reza tersu, kanta Dai Senhor Eterno, buat hirak ne'e hotu. Ida-ne'e hatudu katak sira-nia konviksaun sei la liu leet de'it. Sira-nia terus sei la liu leet de'it. Sira ne'ebé fakar raan, la'ós fakar raan ida ne'ebé fizikamente, maibé fakar raan ida ne'ebé lori liberdade, lori salvasaun ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun. Tanba ne'e, maluk doben sira, labele husik fulan Novembru liu leet de'it hanesan ne'e. Ita presiza valoriza sakrifísius ita-nia foin-sa'e sira-nian. Ne'ebé ita haree katak sira enfrenta kroat, kilat, hosi Forsas Armadas Indonézia nian. Foin-sa'e sira, sira la iha kilat. Sira-nia kilat mak saida, mak tersu. Sira-nia kartús mak saida, mak tersu musan. Sira-nia kañaun mak saida, Eukaristia. Ida-ne'e halo sira metin liután komuñaun ho Kristu Jesus, komuñaun ho Maromak Santíssima Trindade, halo sira iha forsa ida, sira iha kbiit ida, hodi hala'o prosisaun ne'ebé ikus ema dehan demonstrasaun, maibé demonstrasaun espirituál ida, hodi hatudu ba mundu katak Timor, rai ida ne'ebé iha nia identidade rasik, iha nia povu ida ne'ebé iha ninia futuru ida, futuru ne'e mak ukun rasik an. Maluk sira, katak ida-ne'e rekér ba ema hotu-hotu. Se joven sira-ne'e halo, i saida mak ha'u halo iha loron ha'u-nia moris nian. Ita haree katak 33 anos ita selebra Masakre Santa Cruz, tinan 33. Hanesan idade Jesus Kristu nian, wainhira molok terus mate, ema hedi nia ba krús, mate iha krús, moris hi'as. Katak tinan ne'ebé ita mate, ita moris hi'as. Tinan ne'ebé katak ita hakoi, hahalok aat hotu-hotu, hodi mai ho vizaun foun. Ita kaer metin nafatin espiritualidade, eroízmu ita-nia foin-sa'e sira-nian, ne'ebé ho konviksaun, ho seriedade, hateke ba dook, nia la ta'uk, nia la hakfodak, nia la hakiduk kona-ba kroat, kilat iha ema nia liman, maibé nia hakfodak katak wainhira nia raan ka fuak ida fakar ba rai, nia raan ne'e haksoit to'o Maromak nia futar tilun ne'ebé dehan: Kain, Kain, Abel iha ne'ebé? Iha ne'ebá ita haree katak ema dun malu tun sa'e, sé mak oho, sé mak organiza, sé mak halo ida-ne'e. Maibé ita haree katak konviksaun, unanimidade foin-sa'e sira-nian loke mundu nia matan. Katak hahú husi ne'e, 12 de novembro, hatutan tan ho vizita Sua Santidade São João Paulo II, halo mundu ne'e nakloke liután hodi hatene terus no susar povu nian, ne'ebé raan ka fuak sira-ne'e haksoit to'o Maromak nia futar tilun, hodi loke liután mundu ninia matan realidade moris povu Timor-Leste nian. Ba foin-sa'e sira, imi-nia maun, imi-nia biin sira ne'ebé fakar raan hodi hatudu ba mundu sira-nia eroízmu, sira-ninia integridade, dignidade hanesan povu ida, hanesan nasaun ida, hodi la sukat katak ha'u mate ka moris, maibé nia dehan, ha'u mate, ha'u sei lori moris foun. Ne'ebé katak fini musan ida ne'ebé monu mate, nia sei moris mai, sei buras, sei lori folin barbarak. Ne'e mak agora ne'e ita ukun rasik an. Ita haree katak Timor nia istória, istória ne'ebé furak, istória ida ne'ebé sakrifikadu, istória ida ne'ebé katak halo ema hakfodak, maski ita la kbiit, maibé ita-nia kbiit mak sai ita-nia fiar iha Maromak bele hotu-hotu. Entaun foin-sa'e sira, violénsia, opresaun, represaun militares hasoru foin-sa'e sira kbiit-laek. Maibé nia kbiit boot ne'e mak ne'ebé? Iha Virjen Maria. Nia kbiit ida ne'ebé sai dolen ba ninia hahalok sira, ninia atitudes, ninia konfrontasaun, hodi halo realizasaun ne'e to'o Santa Cruz, to'o ikus nia mate. Ida-ne'e mak Eukaristia. Komuñaun ho Kristu Jesus, hakbiit nia la ta'uk. Nia la halai. Nia la iha buat seluk. Maibé nia konviksaun ida katak ohin ha'u tenke halo. Ida horisehik ema seluk halo, ohin ha'u halo, atu nune'e aban istória ne'e bele hakerek. Ne'e duni ohin loron ita selebra Masakre Santa Cruz. Ba buat ne'ebé sira hakerek istória, la'ós hakerek ho tinta, sira la kaer mobile, sira la kaer komputer moris hakerek, maibé sira hakerek ho sira-nia isin, sira-nia raan, hodi hafutar sakráriu povu Timor-Leste nian, hodi to'o ita selebra ita ninia restaurasaun independénsia iha 20 de maio 2002, iha Tasi Tolu. Ne'ebé lori ema hotu-hotu atu iha konviksaun ida katak, kada vez que ita selebra tinan ne'e ba nafatin, ita presiza husu ba ita-nia an: Saida mak ha'u halo ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e? Saida mak ha'u-nia kontribuisaun atu povu ne'e sente ninia konviksaun, ninia moris hanesan povu ida ne'ebé iha dignidade, iha integridade, iha responsabilidade ba futuru ida aban? Ne'e duni, joven sira, ita-boot sira ne'ebé joven, peregrinos da esperança, imi mak esperansa, imi mak futuru. Banati tuir ita-nia foin-sa'e sira ne'ebé fakar raan. Iha ne'ebé ita haree labarik ki'ikoan sira mós mate, inan-feton sira, adolexentes, to'o foin-sa'e sira mate ho konviksaun ida katak ohin ha'u mate, aban halo ha'u-nia povu hamnasa. Ohin ha'u mate, halo ha'u-nia rain hetan liberdade totál. Ne'e mak independénsia, ita halo restaurasaun da independénsia ne'e, la'ós grupu ida nian de'it, mai povu tomak nian, nasaun tomak nian. Hodi hafutar ita-nia rain ho furak no kmanek oin. Maibé uluk nanain katak oinsá ha'u-nia kontribuisaun, ha'u-nia respeitu ba ita-nia heróis da pátria hotu-hotu, iha parte hotu-hotu, saida mak ha'u halo, hodi halo sira-nia naran ne'e moris nafatin iha ita-nia moris. Katak liuhusi ita-nia hahalok, ita-nia liafuan, ita-nia esforsu atu kontinua nafatin luta ida-ne'e hodi lori transformasaun integrál ba moris povu nian, nasaun nian, nune'e naran ida Timor-Leste ne'e la'ós hakerek de'it surat-tahan, maibé naran ne'e hakerek ita-nia fuan, hanesan mistériu domin Maromak nian, ne'ebé dehan: Ó mak ha'u-nia domin liu. Tan ne'e ha'u hili ó, ha'u haruka ó atu la'o nafatin ba oin ho integridade, responsabilidade, lori transformasaun ba povu Timor-Leste, ida ne'ebé hanoin hela iha ó. Ne'e duni ba foin-sa'e sira, iha 33 anos liubá, foin-sa'e rihun, atus ne'ebé mate. Atus ba atus ne'ebé mate. To'o oras ne'e ita la hetan, barak seidauk hetan sira-nia rate. Ita sei, maibé hakerek ne'ebé, hakerek ita-nia fuan. Ha'u hahi'i ha'u-ela Maromak, liuhusi ha'u-nia doben sira, foin-sa'e sira. 12 de Novembru nian, bele hakilar ba mundu, ho integridade, responsabilidade. Nia la hakru'uk, nia la hakiduk, nia la hakfodak. La'o ba oin nafatin. Ho tersu, ho bensaun Eukaristia nian, misa lulik ne'ebé hakbiit sira to'o Santa Cruz, sira la hakiduk. To'o forsa ida ne'ebé ba boot, ita sei husu karik, joven ne'e kaer loos saida, nia tudik ida la iha. Nia tudik mak tersu, nia kilat mak tersu, nia kilat musan mak tersu musan, nia kañaun morteiru mak Eukaristia. Ne'e halo nia, transforma nia, sai forte nafatin, hodi hatudu ba mundu ezisténsia, realidade povu Timor-Leste nian ba mundu. Ne'ebé ita dehan katak, eroizmu foin-sa'e sira-nian, la'ós mosu nune'e de'it, mosu ho sira-nia komuñaun, partisipasaun misaun Kristu nian, hodi hola to'o fakar raan hanesan Kristu Jesus iha krús tutun. Ne'ebé hakilar, Aman, perdua sira, basá sira la hatene sá mak sira halo. Ida-ne'e sai realidade integrál ba ita-nia moris. Ne'ebé ita wainhira ita selebra tiha, ita la iha buat ida ho ita-nia nasaun viziña ne'e. Maibé ita hakmatek, ita hala'o ita-nia knaar hanesan baibain, atu hatudu ba mundu katak podér mundu nian ne'e la folin se wainhira ita la iha Maromak. Podér mundu ne'e sei nakdoko se wainhira ita la tau laran metin iha Maromak bele hotu-hotu. Tanba ne'e ha'u konvida foin-sa'e sira, inan-aman sira, ba joven sira hotu-hotu, liuliu imi foin-sa'e feto no mane. Horiseik sira halo hodi hakerek istória ho raan. Ohin ha'u husu imi, basá loron ida aban hanoin hela imi foin-sa'e feto mane atu lori mudansa, transformasaun ba vida ne'ebé di'ak liu, vida ida ne'ebé mais fleksivel, vida ne'ebé sustentável ba povu.